Hello khapangni takte bukhuk song tini norok na hanya hai ani YouTube channel ma lam sogo hingka friends norok jodi sono ani video ni khorang khna yang tok ke norok ang setting tongo norok aja go click khlani aro audio terago sindi audio terago sinkang ke aro Korean ni tongo norok ari sinkang kono ani khorang khna manai hingka friends tini ani video ni setting wi kisa disturb ngi tongo ni bagai khorang rok kisa kaham ko clear ka yang tongkha norok ani channel sajoi tong norok subscribe khaji tai norok ani video no full support khaji ka tini norok ni bagai johan kothma kahamni ekni abno tubi phaikya norok ni buskango mothangjak nai kok ya phani siming no tongo kok kaitor bai tongo e o kok no kaitor ya phani siming no kok kaitor bai tongo khabang tokte bukhuk song norok naji oro kok ya phangni simno to han bagano friends tini song o kok banyo tini sung borok no kok thaisa banyo sung bakha hamya bo khlari mano kok thaisa banyo bakha kaham bo khlari man han bagano o kok khablanyo kubui kanaji sung bulai mani jagawo sung busakmala salta salna kena hamai thango sini phikungo busam rok mari rok abo salto sang kena hamo ke khapangni takte bukhuk song naji kokle nono sara jibon thia sakno nini bukhawo dukhu kosto pharangeri mano kahani bagano sung latha bai bumani slai kok thai bai bumani se sini black no sakugo hani bagai khapangni takte bukhuk song tini sung okok thairok no sung silayana sung bujiman bakak thanglaina hingke khapangni takte bukhuk song sung tini kok baike sanane nang sung jotono no kok hamjakma khairokma tai abaike sung borok no chini bukhuni kok no kaham sanane nang kahani bagai khapung takte bukhuk song tini o kok no nono man chorman khlaimano nini dam sara khlaimano nini man borom chas khlairiman hingke khapung takte bukhuk song norok kok baise norok dam manai theba nang rang tongphano nini kok samani line pan kri kake nang daman ya khai thanai kahani bagano nang bigra phonung tung nini kok samani line kake nang joto jagano respect tai man borom khlajak hambai।